Цхьана дийнахь шен асхьабашца Ӏаш волуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «إياكم والدخول على النساء». Варийлаш, ларлолаш, зударий шаьш болуш, уьш болчу чу дахарх аьлла. ТӀаккха ансарех волчу цхьана асхьаба хаьттира: «يا رسول الله، أفرأيت الحمو؟» Ай АллахӀан элча, и зудчун чоьхьара марваш иза валахь, тӀаккха аьлла. ТӀаккха хӀун аьлла хета хьуна? Цуьнан мегар дуй шен вешин зуда йолчу чу ваха, шен нус йолчу чу ваха? Аьлла хаьттира ансаричо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира цуьнга: «الحمو الموت». И марваша-м, и-м гуттар а нана яларг ма ду аьлла. Цу хьадисах вайна билгалдолург, зуда ша йолуш, йолчу чу ваха боьрша стагана дихкина хилар. Вуьшта аьлча, хийра стаг зудий, хийра долу, вовшийн хийра долу стаг зуда цхьаьна диса, кхин гонахьа стаг воцуш, кхин гонахьа цхьа а воцуш, шаьш шиъ цхьаьна диса мегаш ца хилар. Башхалла яц, иза биччахь далахь а, муьлххачу меттехь далахь а, цу шинна цхьаьна дисара иза дихкинера ислам дино. Ткъа вуьшта агӀор аьлча, и дехкар вай селхана дийцинчун тӀе, и дехкара цу зудчун сий лардеш дара иза. Аса ислам дино ларъеш яра и зуда иштта. ХӀунда аьлча и зуда дика кхетар яц, я кхеталур яц, шена гонахьа и хуьлуш йолу цхьа чагӀалкх ойланаш йолуш болу божарий шен гонахьа хьийзаш болу, церан зуда кхеталур яц. И кхета а ца кхета цундела. Амма и зуда, и стаг кхоьллина волчу АллахӀа, и дерриге дика хууш волу, цу стагехь доллург, цу зудчуьнгахь доллург вевзаш волчу АллахӀа и зуда ларъеш, цуьнан хӀоттийна доза дара иза. Кхин улле ма гӀерта цига аьлла. Вай селхана ма-дийццара, иза жовхӀар дара, тӀаккха хьаьнга-хьаьнга гойтуш, хьаьнга-хьаьнга куьйгаш Ӏуьттуьйтуш, мила-мила улле гӀоьртуьйтуш дац и жовхӀар. Цундела кхин улле ма гӀерта аьлла, сацош вара и боьрша стаг, и хийра боьрша стаг. Ислам дино хӀоттийна долу доза дара иза. И зудчун сий лардеш, и ларъеш, и ца кхеташ долу шена гонахьа долчу хьолаха, шена гонах дӀа лелаш долчу боьхачу хьолах, вочу ойланеха, ямарта бӀаьргеха и ларъеш, ислам дино хӀоттийна доза дара иза. Ткъа и доза чӀогӀа тесна дитина, чӀогӀа лардеш доцуш доза ду къаьсттина вайна юкъахь, вай къомехь чӀогӀа тесна дитина долу, терго ца еш долу доза ду иза. Ислам дино хьарам дина долу гӀуллакх ду иза. Ткъа хӀара хӀума цхьа хьарцхьа даккха гӀерта цхьаберш. Цхьацца ца хаьа суна, оццул кӀорге кхетам боцуш балахь, я цу динаца долчу хӀуманца цхьа гамо хьагӀ йолуш балахь, бахьана хӀун а далахь а, ша хӀара гӀуллакх хьарцхьа даккха гӀерта. ХӀара цхьа муха доккху аьлча, тхан дайшкахь дуьйна, тхан вара-дайшкахь дуьйна хилла ду, лелла ду, нус йолчу чу ваха муха ца мега, ва лулахо волчу накъост хӀусамнана йолчу чу ваха, я накъостий хӀусамненан гӀуллакхе хьажа, и чу хаийна, машен чу хаийна, цуьнца ваха муха ца мега, шу карладевлла молланаш, шу боьха ойланаш, шу иштта дӀа. Ойланаш хьан цӀена ялахь, хьан боьха ялахь, и ойланаш хьан муха ялахь, ислам дино хӀоттийна доза ду иза. ТӀаккха уггар хьалха билгалдаккха дезарг, со ислам динан реза вац аьлла, и ду ахь билгалдаккха дезарг. Цул тӀаьхьа тӀаккха хьайна лаахь боьха ойланаш юьйцур ю ахь, ямарта ойланаш юьйцур ю ахь, тхуна дага ца деана аша дуьйцурш дуьйцур ду, хьайна луург дуьйцур ду ахь цул тӀаьхьа. ХӀара ислам дино хӀоттийна долу доза ду. И хадо йиш яц. Ислам дино тоьхна доза ду иза. Цхьаммо шен киснара хьаладаьккхина дац. И цхьа ваххабистийн къамел баха, я керла бевллачу молланийн къамел баха а хӀума дац. 1400 шо хьалха пайхамар дийцина хьадис ду вай хӀинца далийнарг. Хьуна и ца девзинехь, хьан бехк бу-кх, хьайн динах дерг довза дезара-кх хьуна. Ца девзинехь, хӀинца а хьажахь, довза тӀаккха. Дуй иза? И цу замангара жайнеш чуьра хьадис. Цу замангара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина аьлла схьадогӀуш хьадис ду иза, я хӀинца керла бевллачара юкъадаьккхина ду иза? ХӀинцалера жайнеш чохь ду иза, я хьалхе дуьйна жайнеш чохь долуш долу хьадис ду иза? Хьуна и долуш карор ду. ТӀаккха бехке верг ца довзар хьо ву-кх, кхин цхьа а вац. Амма иза ислам дино тоьхна долу доза ду, хьан ойла муха ялахь а. Хьан ойла муха ялахь а. Кхин хӀума ца хилча, и дерриге кхачадо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьлла а цӀена ойла йолуш мила хир ву? Цуьлла а цӀена мила хир ву? Цуьлла а сийлахь мила хир ву? ХӀара дуьйцург пайхамар ма ву тӀаккха. Массарелла а шен цӀена ойла а йолуш, массарелла а шен лакхара ийман долуш, массарелла а чӀогӀа шен Делах кхерар долчу пайхамар бохуш ду иза, хийра зудчуьнца и йолчу чу ма гӀолахь. Иза хьан вешин зуда елахь а цхьаьна, пайхамар боху иза. Амма хӀара хӀума лардан эхье долуш хила дезарг, и лар ца дан дара эхье хила дезарг, амма и лардан эхье долуш ду вайн юкъахь. Зуда йолчу ша йолуш, и нус елахь, я и накъостий зуда елахь, цу хӀуманах ларвалар, цуьнца ша цхьаьна машенахь, цхьанхьа гӀуллакхе, цуьнан гӀуллакхе, масала, вахарх ларвалар, я йолчу ша йолуш чу вахарх ларвалара, цу хӀуманах ийзало, иза эхье хета. А хила дезарг нийса бӀостанехьа дара. ХӀара дино хӀоттийна доза ду, хьан ойланаш яц кхузахь юьйцуш ерш. Хьан хила там бу цӀена ойла. Хьуна ца да там бу цкъа а вон хӀума дага а. Ца дуьйцу вай шайтӀо юкъабеш болу болх. Делахь хуьлуьйту вай, хьо уггар цӀена верг. Хьо мел цӀена валахь, хьан бала тешам миллиард процент балахь, ислам дино хьарам дина ду-кх иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьадисехь ца элира-кх, хьан вон ойла елахь, мигир дац хьуна чу ваха. Хьан вон ойла яцахь, хьан дагахь хӀума дацахь, мигир ду хьуна чу ваха. Ца элира пайхамар. Цхьаннена а мигир дац. Муха хир яра вон ойла, масаллина аьлча, вешин зудчуьнца? Амма пайхамара шен вешин зуда йолчу чу ваха мигир дуй аьлча, ва иза-м гуттар а нана яларг ма ду, бах пайхамар. ХӀинца хӀокхахь олуш хенахь мигир дац ца эли, и-м нана яларг ма ду, бах. Оццул чӀагӀдина хӀунда бах? И гергара верг вуй, и цу хӀусамден, цу стеган ваша валахь иза, я кхин гонахьара цуьнан гергарчех валахь, хӀара шен стаг ву, шен цӀахь ву ша, шен уллера стаг, шен гергара стаг ву хӀара, шен шича-маьхча ву хӀара, шен ваша ву хӀара аьлла, и хӀума чу вахар, и аччий долун дела пайхамар и гуттар а чӀогӀа доьхкуш ду. Марваш, шен чуьра марваш бах, и-м гуттар а нана яларг ду, и-м муха воьду, аша хӀун дуьйцу? Мила вахча а иза ваха йиш ма яц, бах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар бах иза. ХӀинца ахь хьайна лаахь, хьайна луъу чӀагӀо хьийза деза сан ойланаш, суна йиша санна хетий, суна нана санна хетий. Ва и хьан нана ялахь а, ахь хьайн нана и лоруш ялахь а, вуьшта-м яцара хьайн нана, ахь хьайн нана и лоруш ялахь а, цуьнан чу ваха мегаш дац и ша йолчу хенахь. Цуьнца ша виса мегаш дац. Машенахь а, цуьнан гӀуллакхе воьдуш вар, ваша цӀахь вацар, ва иштта кхидӀа ахь лоьхуш долу бахьанаш. И дерриге бусулба дино доьхкуш ду иза. Бусулба дино хьарам дина иза. Бусулба дино тоьхна доза ду иза. Шиъ шаьш дисар. Амма кхин а кхоалгӀаниг, цига чохь валахь, бер дац лорург, 15-ра ваьлла, кхоалгӀаниг чохь валахь, тӀаккха хӀума дац. Амма и нус ша йолуш, я нус йоцург кхин хийра зуда ялахь, и ша йолчу хенахь, и ша йолчехь машенахь, я цхьана балха тӀехь, я хӀусамехь, я цхьана меттехь, цуьнца хьо ша цхьаъ виса мегаш дацара. Хьоьца кхин стаг воцуш, я цуьнца кхин зуда йоцуш, ша цхьацца дисар, и дара бусулба дино дихкинарг. Бусулба дино хӀоттийна долу доза дара иза. Ткъа иза и зуда ларъеш, элира вай. И зуда ларъяр муха ду цунах аьлча, хӀара санна йолу меттигашкахь кӀезиг хир ву хазаза верг. И санна долу хьолашкахьа цхьа ледарло йоьжна меттигша нисбала йиш юй вай аьлча, нисбелла и меттигаш йовзуш берш хир бу вайн юкъахь. Нисбала йиш юй иштта меттиг аьлча, вай, масала, хӀоттадо цхьа миллиард юкъахь. Миллиард меттиг ярий, стага, и марваша валахь, иза накъост валахь, иза тешаме стаг валахь, иза цу зудчун ша висича, ледарло нисъелла, миллион хӀара санна долу меттиг нисъелча, оцу миллион юкъахь цхьа меттиг хила тарлой? Хаттар ду-кх вай. Миллион юкъахь я миллиард юкъахь цхьа меттиг йожа тарлой, цхьаьнгара яла тарлой и ледарло? Цхьана хьекъал долчо эр дац ца тарло. Массеран жоп тарло, миллиард юкъахь-м цхьаъ дожа эр ду. ТӀаккха цундела зуда иштта ларъеш ю-кх ислам дино. И миллиард зудчун юкъахь, миллиард дуза цунна и цхьа хӀума нисделча, цигахь цхьа цунна хьокъехь ледарло южур йолуш меттиг балахь, ислам дино и цхьаллиг цхьа уза а ца хуьлуьйтуш дихкина-кх иза. Миллиард меттехь, миллиард дуза и нисделча, цигахь хир йолуш юй ледарло, я йожа тарлуш дуй иза? Йожа тарлуш дуй иза? Ду, далахь тӀаккха и ледарло йожа тарлур долчу меттигах а цхьаьна ислам дино и зуда ларъеш ю. Цундела зуда ша йолуша и волчу чувахарх дихкина ислам дино. И нус ялахь, и шича ялахь, и мехча ялахь, и накъостий зуда ялахь, иза мел чӀогӀа жима чохь дуьйна шуна тӀе а, чу а йогӀуш, гергарло лелош ерг и ялахь, я шу цига тӀе а, чу а оьхуш, шуьца гергарлонаш долуш и ялахь, башхалла дац. Хьо бусалба дино захало дан хьарам бина болу зударий, йиш ерг, нана ерг, иштта цу тайпа берш, уьш боцуш кхидӀа болу зударий, и нус ялахь, и шича ялахь, ден агӀор, ненан агӀор башхалла яц, и мехча ялахь, и лулахо ялахь, и мел чӀогӀа гергарло лелош ялахь, цу зудчуьнца хьой виса, я машенахь, я хӀусамехь, я балха тӀехь, я цхьана меттехьа магийна дац. Иза бусалба дино хьарам дина ду. Иза АллахӀа хьарам дина ду. Хьуна хӀара мархин бутт фарз бина тӀебиллина волчу АллахӀа хьарам дина, дихкина ду цу тайпа дерг. Масала, кху тайпа долчу хӀуманна хьо реза хуьлуш вацахь, ахь и тӀеоьцуш къобалдеш и дацахь, хӀун пайда бу хьан марханна? Хьуна и марха тӀедиллина волчу АллахӀа хьарам дина ма ду хӀара. Хьуна и марха тӀедожийна волчу АллахӀа дихкина ду хӀара. ТӀаккха цу АллахӀа даийтина долчу динах хьайна дезарг, хьайна томехь дерг схьаоьцуш, хьайна ца дезарг дӀатоттуш, хьо лелаш валахьа, и бусалба дин дац. И АллахӀана оьшуш долу дин дац. Ислам дин, АллахӀа даийтинарг дерриге а ахь схьаэца дезаш, ахь къобал дан дезаш дин ду ислам дин. Хьайн луъ-луург юкъара, хьайн томехь-чомехь дерг хоьржуш, кхидерг Ӏаддуьтуш я дӀатоьттуш дин дац ислам дин. Цундела цу дино дихкина ду вайна юкъахь чӀогӀа аччий даьлла лелаш долу и вон лазар. Вайна юкъахь чӀогӀа аччий даьлла, вай терго ца еш, тардолуьйтуш, могуьйтуш, тӀехдуьйлуьйтуш долу и вон гӀуллакх. Юха тӀаккха хӀокхунах стегарийн агӀо а, зударийн агӀо а кхета везаш хӀума ду хӀара. Эхье хета дезаш хӀума дац хӀара. Хьоьга цига чу ма гӀо аьлча, хуьлийла хьо вешин зуда йолчу, нус йолчу неӀаре вахана накъост зуда елахь, я и накъостий зуда, я и вешин зуда цхьана гӀуллакхе эцна ваха везаш хьан нисделлехь, хьо боьха стаг ву ца боху хьоьга цхьаммо а. Я и зуда боьха стаг ю ца боху цхьаммо а. Я цхьа ледарло хила еза ца боху. Амма шен луъург деш волчу АллахӀа, и шен луъург дан йиш йолчу АллахӀа, шен луъург АллахӀа дича цуьнга жоп ден стаг воцучу АллахӀа иштта дина-кх иза. ХӀинца хьо реза воцуш хӀун ду тӀаккха? Цу АллахӀа иштта дихкина иза. Хьан ойланаш, хьан кхетамаш, хьан ямартлонаш, хьоьгара дер дерг доцург, хьан ийман хилар ца хилар доьзна дац и цунах. Пайхамарал чӀогӀа ийман долуш мила ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цунна чӀогӀа Делах кхерар долуш, цунна чӀогӀа цӀена ойла йолуш мила хир ву? Пайхамара лардина иза, ислам дино дихкина гӀуллакх ду хӀара аьлла. Пайхамара лардина и хилча, цул тӀаьхьа хьо хӀун ойланаш йийца волу? А, сан йиша санна хетий, суна нана санна хетий? Хета, хьайна луург хета йиш йолуш ву хьо. Амма хӀара гӀуллакх ислам дино дихкина ду-кх. ХӀара гӀуллакх ислам дино хьарам дина ду-кх. Иза лардан дезаш ву хьо. И лардар эхь дац, и лар ца дар ду эхь. И лардан йиш яц сан зудчо, масала, ца девза зудчун цу тайпа долу хьал, я вайна юкъахь зударшна а, я божаршна а дукхахчу хьолехь девзаш гӀуллакх дац, я лелош гӀуллакх, я лардеш гӀуллакх. ТӀаккха цу зудчо и милла ялахь, цхьана гӀуллакхе ша йига хьоьга бахахь, масала, машенахь, хьо марваша ву аьлла, я шича ву аьлла, я мехча ву аьлла, я гергара цхьаъ ву аьлла, я хӀусамден накъост ву аьлла, я цу хӀусамдас ша аьллехь хьоьга шен хӀусамнана, ша цӀахь вацара, юьгур яцара ахь цхьана гӀуллакхе аьлла. Цхьа эхь долуш хӀума дац. ХӀара дино дихкина ма ду, йиш ма яц сан иштта йига ала. Цуьнан царна цхьаъ яийта, я хьайн царний вига цхьаъ лаха. Хьайн царний хьайн накъост схьаэца, я хьайн хӀусамнана схьаэца, хьайн йиша схьаэца. Я цуьнца цхьаъ хир йолуш, цуьнан царна цхьаъ сайца вига стага ма вац, цуьнга алахь, я и ша ялахь хьоьга бохуш ерг, хьайн царна цхьаъ ялаехьа. Ва хьо сайх тешам боцуш, сайх цхьа ледарло йожарна кхоьруш вац со. Ислам дино дихкина ду хӀара. Цхьа ца кхета хӀума дац цигахь, я цхьа ийзадала, я эхь хета хӀума а дац. Иштта зудчо, и марваша валахь, и хӀусамден накъост валахь, и шен хӀусамда чохь воцуш, и чу вогӀуш валахь, ша цхьаъ чохь ялахь. Хьо чу ван йиш яц хьуна, хьо хийра хеташ, я хьох тешам боцуш ца бах ша. Делахь хьо чу ван йиш яц, ислам дино, вай дино дихкина ма ду хӀара. Чохь цхьа а вац шеца аьлла, зудчо и сацорах, и эхье дац. И галдаьлла а дац, и мелхо иштта хила дезарг ду. И вай кхоьллина волчу АллахӀа хӀоттийна долу низам ду, цо тоьхна долу доза ду иза. И хадо йиш яц вай. И лардан дезаш ду вай. АллахӀа и дозанаш лардинчарах дойла вай.